Arohatia te reo. Māori Language Week 2012. Bonjour messieurs. Nous avons donc filet de saumon, langoustine et Saint-Jacques. Bon appétit, kia ora. Merci. He tino reka te kai o wiwi. You know they say that the French is the language of love, bro? Kei te hea tērā Wairangi. Ko te reo Māori, te reo tūturu o te aroha. Ne, how te tikanga tō kōro tāmati? Bro, our reo was very poetic. It makes wahine melt. Seriously, they love it when I call it o Māori. Kōrero rūpahu tērā tāmati. Prove it then. Kōrero ki aia. Māmano iho. E kui, tō pai hoki. Me he whetu kāna pai te rangi. Nērā, tēnā rau atu koe. Hea tāhua tō reo e tama. Kia ora, kia ora. Me tō hoa hoki. Arohatia te reo. Māori Language Week 2012.